Республикӑра 47-мӗш хут Зарница тата Орленок ҫар вӑййисем вӗҫленчӗҫ. Ӑмӑртӑва мӗнпур муниципалитетран 77 ушкӑн хутшӑнчӗ. Чӑваш Енре Зарница ҫар вӑййисем 47-мӗш ҫул пӗр чарӑнми иртеҫҫӗ. Конкурс темиҫе тапхӑра тӑсӑлать. Вӗренӳ ҫулӗ вӑхӑтӗнче шкулсенче, училищӗсемпе техникумсенче чи хастаррисене суйлаҫҫӗ. Унтан ачасем муниципалитет шайӗнче пӗлӗвне тата вӑй-халне тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫӗртме уйӑхӗнче вара пине яхӑн ҫамрӑк кашни ҫулах пӗр-пӗр лапамра пуҫтарӑнать. Кӑҫал вӗсем Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртам ялӗ ҫывӑхӗнчи Хӗвел лапамӗнче палаткӑсенче пурӑнчӗҫ. Михаил Игнатьев ҫамрӑксене саламланӑ май ҫак вӑйӑра пурте пӗр командӑра пулнине туйни, пӗр-пӗрне пулӑшни пӗлтерӗшлӗ терӗ. Ҫак юхӑма аталантаракансене уйрӑммӑн тав турӗ. Вӗсем хӑйсен пуҫарӑвӗпе хӗрсемпе каччӑсене хавхалантараҫҫӗ. Ҫакӑнта хутшӑнакан ачисем вара ҫӗршывӑн чи вӑйлӑ сыхлавҫисем пулса тӑраҫҫӗ. Эпир хутшӑннӑ хальхи пек вӑйлӑ ҫӳллӗ шайра иртмен вӗсем. Мӗншӗн тесессӗн паянхи куна пӑхсассӑн ашшӗ-амӑш те укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ, шкул бюджетӗнчен укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Вӗсем военный формӑсене тӑхӑннӑ пӗр пек формӑсемпе. Кашни класӑн, кашни отрядӑн пур хӑйсен ялавӗсем, хӑйсен знакӗсем. Вӑл ведь дисциплинӑна лайӑхлатать. Кашни ҫакӑнта хутшӑнакан паянхи куна шухӑшлать хӑйӗн ҫинченех мар, юлташӗ ҫинчен шухӑшлать. Вӗсем отрядпа килнӗ пулсассӑн пӗтӗм отряд ҫӗнтерессишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Ӑмӑрту тӑватӑ куна тӑсӑлчӗ. Ҫут ҫанталӑк йывӑрлӑхӗсене парӑнтарасси, стройпа утасси, туризм, ишев, ӑмӑртусем тӗрлӗ енлӗ. Унсӑр пуҫне теори пайӗнче историе, пулӑшу мелӗсене пӗлнине кӑтартса памалла. Чылайӑшӗ кунта пурнӑҫ тӗрӗслевӗ витӗр тухать. Ачасем хӑйсем тӗллӗн апат пӗҫереҫҫӗ, ӗҫ кунне йӗркелеҫҫӗ. Ӑмӑртусенчен пушансан та ачасем пултарулӑх конкурсӗне хутшӑнаҫҫӗ. Зарница ушкӑнӗнче кӑҫал Патӑрьелӗнчи пӗрремӗш вӑтам шкул команди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Уншӑн питӗ савӑнтӑмӑр. Мӗншӗн тесессӗн пӗлтӗр эпир пӑртак кӑна лекеймерӗмӗр пӗрремӗш вырӑна, иккӗмӗш кӑна тухайрӑмӑр. Ҫавӑнпа та кӑҫал эпир тата вӑйлӑрах тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак ӑшӑ кунсенче, ӑшӑ кӑна мар, шӑрӑх кунсенче эпир чӑн-чӑн ҫар салтакӗсем пекех пурӑннӑ эпир кунта. Эпир ҫар пӑттине те ҫинӗ. Чи вӑйлӑ, чи илемлӗ вырӑн ку пирӗн Патӑрьел районӗнче шутланать. Ҫавӑнпа та пирӗншӗн ку питӗ чыслӑ кунта пулнӑшӑн. Ӑмӑрту пӗтӗмлетӗвӗсемпе кӑҫал Ҫӗрпӳри пӗрремӗш вӑтам шкул «Орленок», Шӑмӑршӑ вӑтам шкулӗ «Кадетсем», Муркашри «Родина» ҫарпа патриотлӑх клубӗ, Патӑрьелти професси техникумӗ професси паракан вӗрентӳ учрежденийӗсем ушкӑнсенче пӗрремӗш вырӑнсене йышӑнчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем кӑҫал авӑн уйӑхӗнче федерацин Атӑлҫи округӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.